Kalan di'ak maluk haree-na'in GMN TV, no mós tada-na'in Nasionál FM, iha rai-laran no mós rai-liur, haksolok tebes ha'u Isabel Fernandes hamaluk fali ita-boot sira iha programa talk show. Ohin kalan, ita sei ko'alia kona-ba asuntu ida ne'ebé mak sai polémika iha semana hirak liubá. Nune'e ha'u sei konvida fontes ligadu ida ne'ebé importante tebes, sei klarifika ba ita liga ho asuntu ne'ebé mak sai polémika iha sosiedade. Nune'e, ohin kalan ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira fonte sé mak ha'u sei konvida iha ohin kalan, maibé ha'u sei halo introdusaun badak liga ho asuntu ne'ebé mak sei fó sai ba ita-boot sira. Hanesan públiku hatene katak, iha 2009, governu liuhusi Komisaun Omenajen, iha altura ne'ebá, hahú loke fila fali segundu rejistu 2009 nian, ba kombatente sira ne'ebé la konsege rejista iha 2003, no primeira faze 2009 nian. Hafoin tinan 10 mandatu oitavu governu, maka MACLN ho CCLN hahú halo verifikasaun ba dadus 2009 nian. Verifikasaun ne'e la konsege hotu, tanba ita hotu hatene katak iha 2020 no mós 2021, mosu pandemia COVID-19, tanba ne'e maka prosesu la'o neineik loos. To'o fali iha mandatu nonu governu nian maka MACLN ho CCLN konklui verifikasaun ne'e iha loron 28 fulan Dezembru 2023. Ema sira ne'ebé rejistu, ami hakarak hateten, ema sira ne'ebé rejistadu iha faze segundu 2009 nian, hamutuk 124.782, válida 102.049 pedidus rejistu. Husi 102.049 pedidus validadus iha períodu fulan Outubru 2019 to'o fulan Dezembru 2023. Iha loron 13 fulan Janeiru foin lalais, liuhusi serimónia assinatura dos editais dos combatentes registados e validados no segundo registro 2009, iha salaun 3 de Março, Maubai, MACLN ho CCLN asina no ofisializa hanesan rekoñesimentu detallu. Ho nune'e iha loron 15 fulan Janeiru tinan ne'e, lista sira-ne'e taka sai iha sede Konsellu Munisipál CCLN, Administrasaun Munisípiu no Postu Administrativu Territóriu Nasionál hotu. Hamutuk 92.591 pedidus rejistu. Maluk haree-na'in sira, objetivu publikasaun lista sira-ne'e atu públiku bele bá verifika ka konfirma fila fali sira-nia dadus rasik, reklama ka kontesta iha prazu loron 60 nia laran tuir lei, no loron 60 ne'e sura husi 15 Janeiru to'o 15 de Março 2025. Wainhira lista ne'e taka sai, mosu preokupasaun, lamentasaun oin-oin husi públiku, liuliu kombatente sira, tanba dadus balu la loos ka sala. Sira-nia partisipasaun tinan naruk iha ai-laran, maibé hetan de'it 37. Balu fali kestiona kona-ba sira ne'ebé tinan ki'ik mós naran sai hotu iha lista ne'ebé foin lalais taka sai. Telespetadores, tanba ne'e, atu hatán ba preokupasaun sira-ne'e hotu, ohin kalan ha'u konvida, hanesan ohin iha inísiu ha'u informa ba ita-boot sira katak ha'u konvida fontes ligadu ne'ebé importante ba iha asuntu ida-ne'e. I ohin kalan marka ona prezensa iha ha'u-nia sorin, Exelénsia Señór Ministru ba Asuntus Kombatentes no Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Uan Soru. Kalan di'ak ba ita. Kalan di'ak mós. Ita di'ak ka lae, Señór Ministru? Di'ak. Oke. Señór Ministru sei fahe ka sei partilla ba ita ligadu ho polémika ne'ebé maka akontese. Duké ita iha sosiedade nia leet, sai hanesan preokupasaun ba ita, nune'e ami konvida direta fontes ligadu hodi partilla di'ak liután i detalle liután ba ita hotu. Señór Ministru, ha'u direta ba iha pergunta. Sin. Ita esplika kona-ba prosesu rejistu ba kombatentes no mártires sira. Halo favór. Obrigadu barak ba GMN. Obrigadu mós ba públiku tomak, espesialmente ba veteranu sira. kombatente sira iha territóriu nasionál. Primeiru, atu hatete katak rejistu ne'e hahú iha 2009. Kestionáriu ninia ezemplár mak ne'e. Tanba ida-ne'e ami hasai husi baze de dadus, mas la'ós ninia livru. Tanba livru sira-ne'e arkivu hotu, mas em prinsípiu ezemplár livru mak ida-ne'e. Ne'e kestionáriu. Indivíduu ida, indivíduu kombatente ida, nia preenxe ninia dadus hotu-hotu iha kestionáriu ida-ne'e. Iha ne'e, iha señór ida ne'ebé maka durante ne'e KAK foin daudaun, no agora daudaun, ha'u simu hela dokumentu balu hosi gabinete señór vise-ministru asuntu parlamentár, husi kestiona husi deputadu sira Parlamentu Nasionál, mas ha'u hanoin ha'u sei, orsida ha'u sei la temi naran, ha'u hakarak fó sai de'it. Rejistu kestionáriu ne'e mak ida-ne'e. Iha lei ko'alia kona-ba rejistu ne'e indivíduu. Ema ida-idak ba interesadu sira, ba iha ekipa ka komisaun ne'ebé iha hodi rejistu, rejistu ida-ne'e halo tuir ida-idak ninia moris-fatin ka fatin ne'ebé nia partisipa iha luta ida-ne'e. Nia rejistu primeiru iha ne'ebá ne'e lei ko'alia kona-ba luta libertasaun nasionál ne'e hahú iha 20 de agosto 75, no termina ka funu hotu iha 25 de outubro 99. Maibé iha ida-ne'e jerál, depois de ida-ne'e iha ninia faze sira luta ninian. Faze luta ninian iha ne'ebá ne'e tau baze de apoiu ne'e ninia ezisténsia husi 20 de agosto 75 to'o dia 31 de dezembro 78. Ne'e baze de apoiu signifika husi agostu 75 to'o agostu 78 signifika tinan 3 fulan 4. Tanba to'o dia 31 ne'e fulan 4. I sidadaun ka interesadu ida-ne'e ba rejistu ninia kestionáriu hanesan ne'e. Ninia dokumentu sira-ne'e, ne'e tau baze de apoiu ne'e iha ka lae, se la iha liu de'it, maibé em prinsípiu ida-ne'e baze de apoiu iha. Ninia detensaun iha, ninia partisipasaun klandestina iha, hahú husi organizasaun sira-ne'e iha, biar la kompletu, maibé iha hotu kedas. Agora, iha ne'e ko'alia kona-ba rejistu, iha rejistu ida-ne'e, depois de rejistu hotu, mosu verifikasaun. Kuandu ba verifikasaun, ita lori fixa ida ne'ebé mak liuhusi kestionáriu rejistu ne'e, mai insere iha baze de dadus ka sistema baze de dadus, hasai fali formuláriu ida-ne'e mak lori ba halo verifikasaun. La lori ona ninia livru ne'e ba kompletu. Tanba dadus ne'ebé mak ne'e hakerek iha livru ida-ne'e, mai iha sistema ne'e pájina ida de'it. Agora, lori, por ezemplu, señór ida-ne'e, iha verifikasaun, tau iha ne'e dehan baze de apoiu nia tinan 3 fulan 4. Frente Armada ka FA ne'e la iha, FA ne'e konta hosi dia 1 de janeiro 79 mai oin. Ne'e sei iha ai-laran, entaun ko'alia kona-ba Frente Armada, se ne'e iha tiha ona vila, ne'e ita tenke ko'alia ona kona-ba klandestina. Ou prizaun ka detensaun ruma. Iha rejistu ne'e, nia hatete iha ne'ebá dehan nia partisipasaun iha baze de apoiu tinan 3 fulan 4. Depois de baze de apoiu rahun tun tiha mai vila, ninia partisipasaun iha rezisténsia klandestina ne'e tinan 18 fulan 8. Hamutuk, ninia durasaun partisipasaun ne'e iha ne'e iha 22 anos e 1 mês. Tinan 22 fulan 1. Agora, lei ne'e ko'alia kona-ba partisipasaun no dedikasaun. Ne'ebé buat rua la hanesan. Baze de apoiu tinan 3 fulan 4 ne'e konsidera ba dedikasaun eskluziva. Partisipasaun jerál ne'e, ne'e iha tinan 22 fulan 1, maibé ninia dedikasaun eskluziva ne'e mak ida tinan 3 fulan 4 ne'e. Mas iha verifikasaun, verifikasaun mak ne'e, verifikasaun ne'e, buat ne'ebé mak verifika ne'e, ita korrije ho lapizeira. Depois insere ba baze de dadus, iha kedas tanba ami iha ikus-ikus hahú husi 2019 mai ne'e, verifikasaun ne'e, ami la lalin surat-tahan ba mai. Preenxe formuláriu ne'e lori ba duni, mas ba ekipa tékniku baze de dadus akompaña kedas ba ne'ebá, ne'ebé ko'alia hotu, insere kedas ba baze de dadus. Insere ba baze de dadus hotu, orsida sei loke tanba ami uza PowerPoint, loke fila fali lee, para nia na'in ne'e rasik dehan ne'e loos ka lae. I kuandu nia na'in aseita loos ona, nia na'in sei kaer ninia formuláriu ne'e, hodi esplika no ami iha gravasaun kompletu, ho ninia lian, ninia vídeo kompletu. Katak nia konkorda ho verifikasaun ba ninia dadus ne'ebé iha, nia sei la reklama tan, ne'e hotu-hotu. Ema husi ema 92.591 ne'ebé ohin temi, ne'e hotu-hotu ninia dadus ka ninia vídeo gravasaun ne'e ami iha hotu, além de ninia dadus ne'ebé mai tau iha, mosu fali ona iha ne'e, i ninia gravasaun, ninia lian rasik mós iha. No husu ba partisipante hanesan ne'e, dehan konfirmadu loos, hotu-hotu dehan loos, ida-ne'e maka ami foin maka, saida, save ninia dadus ne'e, para labele book tan ona. Agora, husi verifikasaun responsavel sira lo na'in hira, na'in neen asina iha ne'e, na'in tolu, tolu, hamutuk na'in neen asina. Rezultadu ida-ne'e mak mai mosu iha ne'e. Maibé, iha verifikasaun ne'e, informasaun ne'e mai kontradiz ona ho rejistu. Informasaun ne'e mai dehan, lae. Baze de apoiu ha'u tinan 3 fulan 4, FA la iha nafatin, tanba mai tiha ona vila. FC tinan 15 fulan 7, prizaun tinan 2 fulan 5. Ita-boot sira akompaña halo didi'ak, no públiku akompaña halo didi'ak. Preenxe kestionáriu iha ne'e, nia mosu iha fixa ida ne'ebé ohin ha'u hatudu iha ne'e, ne'e prizaun la iha. Mas iha verifikasaun ne'e prizaun komesa iha. Tanba ne'e, maka iha verifikasaun, sai fali fixa ida-ne'e. Sai fali ida-ne'e, baze de apoiu 3 anos, 4 meses. Frente klandestina ka FC, 15 anos, 7 meses. Prizaun, 2 anos, 5 meses. Totál partisipasaun, 21 anos, 4 meses. Agora, husi ninia partisipasaun totál ne'e, partisipasaun totál ne'e mak 21 anos, 4 meses, mas dedikasaun eskluziva ida atu ba pensaun ne'e 5 anos, 9 meses. I ida-ne'e mak tama iha kategoria ida, 3 a 7 anos ne'e. Agora daudaun ne'e ema hotu-hotu lamenta no kestiona iha Parlamentu Nasionál, iha públiku, populasaun sira be la hatene lee mós kestiona. Ne'e sempre temi mak kona-ba ida. Oh, ha'u agora ne'e 3 a 7, entaun sira kestiona mak eskluzividade ne'e de'it. Agora, verifikasaun ne'e la ba verifika ninia eskluziva. Verifika ninia partisipasaun. Depende nia preenxe iha ne'e, se nia temi prizaun ne'e, lei hatete dehan ne'e dedikasaun ne'e eskluziva, tanba ne'e tempu ne'e inteiru. Tempu tomak. Se nia iha ai-laran ne'e, tempu ne'e inteiru, ne'e tempu tomak. Se nia desterradu ne'e, tempu ne'e tomak. La konta ho ninia partisipasaun normál tanba partisipasaun ida, to'o 21, totál partisipasaun be 21 anos, 4 meses ne'e, ne'e tuir lei, ba kondekorasaun no diploma de onra, la'ós pensaun. Dedikasaun eskluziva ne'e mak lori nia ba pensaun. I agora ita-boot sira no públiku tomak hatene, ema barbarak reklama ne'e reklama saida. Mas sira-nia liafuan sai mai oin seluk. Oh, ami ne'e basta Estadu rekoñese ami ne'e loos ona. Mas objetivu ne'e lae, objetivu ne'e seluk. Ha'u tama ba simu pensaun ka lae. Ida-ne'e mak agora daudaun públiku kestiona, ne'e atu ne'e CC de'it, ne'e hotu-hotu tau kestaun ida-ne'e. Mas se atu ko'alia loloos, señór ne'e, ninia partisipasaun totál iha luta ne'e, tinan 21 fulan 4. Agora tebes ka lae, ne'e la'ós ministru mak hatene. Tanba testemuña sira ne'ebé ohin asina ne'e, sira sai testemuña ba ema ida ne'ebé mai fó ninia dadus. Estrutura sira. Ne'ebé ninia partisipasaun totál ne'e, tinan 21. Ninia dedikasaun ne'e, dedikasaun eskluziva, tem direitu à pensão, tuir lei haruka ne'e, mak iha de'it tinan 5 fulan 9. Agora, ita kompara buat ida be dedikasaun ho partisipasaun, prontu, ha'u hatene, liuliu iha Parlamentu Nasionál, ne'ebé mak agora ko'alia hela. Bom, ha'u la hatene se sira lee no interpreta lei ne'e ka lae. Mas prontu, ha'u agradese tanba deputadu ida hosi bankada Fretilin, pelumenus ema ne'e deputadu kleur, ne'ebé temi netik kona-ba lei ne'e, mas seluk nian ne'e lae hotu kedas. Ha'u la hatene sira halo lei loroloron, mas lei mak ne'e ka la lei, ha'u mós la komprende. Ida depois, situasaun ne'e akontese, em vez de iha kraik mak lamenta, mas ita ida be hatene lee hela lei mós lamenta hotu. Ne'e mak problema. Ne'ebé justifikasaun ka informasaun mak ne'e tanba saida mak ha'u hakarak hasai hotu dokumentu sira. Públiku sempre kestiona. Lae, ami-nia dadus ne'e loos, mas sira baze de dadus mak muda ami-nia dadus. Baze de dadus ne'e sistemátiku liu ita-nia kakutak. Ema mak prodús sasán, halo fábrika sasán eletróniku sira, mas eletróniku ne'e, nia memória di'ak liu ita ema nian, tanba ita-nia naan, ninian ne'e magnet. Problema ne'e iha ida-ne'e. Agora, atu ko'alia kona-ba tanba saida mak ha'u tenke dehan sistema lo, falla tékniku, ema hakerek letra A, dala ruma tau fali B, ne'e normál. Ne'e normál, ne'e ita korrije fasil. Mas ida ne'ebé maka durante ne'e sempre fó sai iha públiku, oh, sira baze de dadus ne'e la halo sasán la loos, sira maka halo be, ida-ne'e, ida-ne'ebá, ha'u hanoin ne'e la loos. Agora, públiku kestiona, inklui iha Parlamentu Nasionál, kestiona. Nono governu diskrimina veteranu sira. Nono governu altera lei, halo tristeza boot ba veteranu sira. Ha'u hanoin sala karik. Sala. Primeiru, governu ne'e liuhosi ministériu ida ne'ebé mak ha'u ata tutela ba, ne'e halo servisu tuir hela lei, la sees husi lei. Ema mak lakohi interpreta lei, hakarak gosta politiza hodi buka antena de'it. Ema gosta ida-ne'e, mas ne'e normál. Maibé keta hanoin ministru ne'e mós molok sai ministru ne'e ema polítika, hanesan mós sira ne'ebé agora ko'alia polítika. Hanesan de'it. Mas ha'u mai iha ne'e, la mai ko'alia polítika, mai jere Ministériu de Asuntu Veteranus, ke ministériu ida ne'ebé konfuzaun tebetebes, ho razaun saida. Ko'alia, ha'u ohin hanoin atu temi naran, maibé dala ruma ema dehan temi naran la di'ak. Só ke iha parlamentu sira loroloron ko'alia ne'e temi ema nia naran, foti liman temi ema nia naran, señór naran hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Mas ha'u la hatene ministru mós bele temi ka lae, maibé ha'u koko asegura hela, keta la temi. Ha'u hakarak fó de'it ninia evidénsia mak hanesan ohin ha'u temi. La'ós ida-ne'e de'it, ha'u iha barak loos. Kada kestaun ne'ebé mak parlamentu foti, kait ho ema ida ha'u haruka foti kedas ema nia dokumentu mai ha'u haree. Ida-ne'e sira foin ko'alia daudaun ne'e. Sira foin ko'alia ne'ebé, ohin ha'u haruka hasai dokumentu ne'e mai para ha'u konfirma took. Tuir ida sira ko'alia ka lae, lae, la tuir. Sira-nia interpretasaun seluk. I buat ne'ebé mak iha baze de dadus seluk. Agora, lei iha ne'e klaru. Bazeia ba artigu 18 ka artigu 18, maka hodi fó prazu 18 dias, oh, 60 dias ne'e, ba ema ida atu kontesta no reklama. La'ós hanesan be públiku ko'alia, inklui iha parlamentu, ohin ha'u simu livru ida kuaze parlamentu de'it mak ko'alia. Mahar boot loos, mas dala ruma ha'u atu lee mós ne'e todan loos, tanba barak hanesan ne'e. Ha'u haree liu, haree liu de'it. Sira hanoin dehan editál ba taka ne'e rekoñesimentu ne'e mak bá tiha ona ne'e. Editál ne'e ba taka, se hanesan ne'e karik la, para ke ba fó fali 60 dias ba sira reklama halo saida? Ne'e di'ak liu ministériu hasai tidin karimbu, ba de'it ona ida ne'ebé diskrimina, diskrimina ona, ida ne'ebé a favór, a favór ona, la'ós hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u foin simu dokumentu ida surtan, mas ha'u sente lee, ha'u-nia matan mós aat hela, la konsege lee, maibé sira konsege ko'alia hotu. Entaun, Exelénsia, tanba saida mak tenke fó prazu loron 60? Ne'e tuir artigu 18, númeru 1, Estatuto Combatente da Libertação Nacional. Ok. Ne'e lei mak fó, la'ós ministru mak fó lae. Lei mak fó, i lei ne'e parlamentu mak aprova, sira lee hela, mas sira sengaja ko'alia. Ne'ebé sira sengaja ko'alia ne'e, agora ne'e seidauk tempu palku ida. Palku ne'e 2027, 28 mak foin palku, mas agora se buka palku agora, ne'e hanesan kareta karik, halai, halai para roda koak tiha, aban-bainrua roda foun lai. Ne'ebé atu fó hanoin de'it, mai ita hamutuk para hodi. Iha ne'e sira kestiona kedas. Ema naran hanesan ne'e, ne'e la merese atu hetan 3 a 7. Tanba ema ne'e fundadór ASDT, fundadór Fretilin. Dadus mak ohin ha'u temi ne'e. Ne'e iha tinan 21. Dedikasaun eskluziva mak la to'o. Mas se ko'alia kona-ba rekoñesimentu no partisipasaun ninian, ne'e to'o. Sira-nia dokumentu mak ne'e tanba iha ne'e deputadu ida-ida ba ko'alia ne'e, nia naran iha ne'e hotu. ne'ebé deputadu ida ne'ebé mak temi ida-ne'e, ida ne'ebé mak temi ida-ne'e, hotu-hotu iha. Entaun, hanesan membru do governu, hanesan ministru ne'ebé tutela ba asuntu veteranus ne'e, ha'u bele fó resposta ba ida-ne'e. Tanba to'o agora, sira la bolu, se bolu karik, ha'u lori lista ne'e hotu bá mak ha'u lee iha Parlamentu. Mas komu la bá, ha'u agradese de'it ba GMN, tanba ita-boot sira bele halo pergunta sira hanesan ne'e para hodi fó informasaun. Agora daudaun hatún ba ema idade ki'ik ida-ne'e, ida-ne'e ba lae. Ezemplu, ema ida idade boot agora daudaun ho 60 ka 70 anos. Se nia baze de apoiu hela iha laran, loos ka lae? Terus iha ne'ebá, maka'as, funu, brani. Mas depois de baze rahun ne'e tun mai vila ne'e toba nonook. Tiha memang nia mak 0 a 3 ne'e duni. Labele inventa fali bá. Tanba lei la hatete dehan, ita-boot terus tinan 3 ka lae. Lei la hatete ida-ne'e. Para terus maka'as tinan 3 tenke tau 8-14. Lei la hatete, artigu ida iha lei laran la hatete. Estatutu Kombatente ne'e husi artigu 1 to'o artigu 41. Hanesan ministru ne'e loroloron ha'u lee fila bá fila mai. La'ós jurista mas tenke lee. Lee para hodi entende, karik ita aplika buat ruma kontradís ho interese ne'e. Ne'ebé ita aplika lei. Se baze de apoiu ne'e iha laran. Ohin lei ne'e dehan, baze de apoiu ne'e, 20 de agosto 75, mai to'o 31 de dezembro 78. Se depois de 78 ne'e tun tiha mai vila, mak nia la partisipa ona iha buat ida, nia bele rejistu, ninia dadus ne'e sai mak ida tinan 3 ne'e, tinan 3 fulan 4. Ne'e? Tanba buat ida be, durasaun de partisipasaun iha funu, la'ós tuur-tuur ita fó ba malu de'it la iha. Fó ba malu ne'e hanesan baibain ha'u hatete ne'e. Mane foun mai tula belak la to'o mak tiun uma ne'e dehan hanesan ne'e, mane foun belak la to'o aumenta tan. Ne'e la'ós ida-ne'e. Sin, Exelénsia, ida ne'ebé mak sai preokupasaun iha públiku ne'e, liuliu haree ba sira ne'ebé mak moris iha 90 e 90 e hanesan ne'e, sira bele hetan fali ida, por ezemplu, 8-14, sin, sin, ne'e tanba saida? Bom, primeiru, sira ami molok halo verifikasaun. Rejistu ne'e ita labele, hahú rejistu labele kestiona. Tanba ne'e, lei la hatete no rejistu ne'e ba investiga kedas, ne'e la hatete. Investigasaun ne'e foin iha verifikasaun mak ita husu. Giaun ne'ebé mak ami fó, giaun iha ne'e, mas ohin ha'u mai ne'e ha'u la lori kópia. Giaun ne'e hakerek iha ne'ebá dehan, lee ema nia naran, lee bolu nia naran, Gil da Costa Monteiro, prontu, mai tuur iha ne'e. Primeiru buat ida haree, mak ninia data moris. Ne'e orientasaun klaru. Orientasaun klaru. Ne'ebé, la signifika responsavel sira ne'ebé verifika ne'e hotu-hotu loos hotu. Ba dala ruma iha buat balu falla. Maibé tanba prevee ba fallansu hotu-hotu, inklui ema ne'ebé uluk lakohi ukun-an, mau-hu hela, traidór hela, tentara hela, hansip hela. Mas ohin loron dala ruma nia mós ba rejistu, sai tiha fali 8-14 ida. Tanba ne'e mak lei ne'e fó hela ida loron 60 ne'e para sira atu reklama mós ida-ne'e. Inklui ida oin sira-ne'e. Lae, iha deputadu sira ko'alia mós temi ne'e. Ema ida-ne'e foin tinan 8. Mas agora nia bele hetan ne'e, sin, ne'ebé ida-ne'e mak fó loron 60 ne'e reklama, lae, ita-boot natoon be, iha funu laran ne'e foin moris, ne'ebé lalika ida hasai. Reklama hasai, ne'e automátika, tanba ne'e mak lei hodi fó prazu ne'e para atu reklama, kontesta. La'ós ida-ne'e mak definitivu. Ohin hahú ha'u hatete ona. Editál ne'ebé ba taka, bazeia ba rezultadu verifikasaun no validasaun ne'ebé halo liu tiha ona. Tanba ne'e mak hodi ba taka ba públiku fó prazu 60 dias ne'e para ema atu reklama no kontesta. Kontesta hasoru ema ne'ebé uluk la halo funu, mas sai fali kombatente. Kontesta hasoru ema ne'ebé mak foin moris, maibé nia iha fali durasaun boot, nia halo ho idade tinan hira. I ami iha giaun ne'ebé mak orienta ne'e kompletu. Ha'u hanoin dala ruma GMN mós ha'u keta fó tiha ona kópia ida karik, mas ha'u koko hakarak fó ba televizaun hotu-hotu. Iha RTTL horibainhira sira husu ha'u fó tiha ona kópia ida, ida-ne'e giaun ida orienta ami ne'e, ne'e tuir lei kedas. Orienta ekipa tun ba verifika dadus ne'e, lee nia naran, bolu nia naran, nia mai tuur iha ne'e, haree nia data moris. Ita-boot naran hanesan ne'e loos, dehan sin loos. Ita-boot moris iha data ida-ne'e, tinan ida-ne'e, fulan ida-ne'e loos, se ne'e dehan loos. Entaun ita iha ne'e komesa tetu ona. Iha tempu ida-ne'ebá ita-boot foin idade tinan 5, mas ita-boot bele halo ida-ne'e. Ne'e klaru. Ne'ebé, mas ita hatene katak, ita verifika ne'e dala ruma iha buat balu ita bá hanesan kole no nan, dala ruma ita haksoit liu tiha. Tanba ne'e mak lei ne'e mós hanesan. Lei prevee tiha buat hotu-hotu. Fó prazu ida para ema reklama tan, kontesta tan. Sira la halo funu sai 8-14 hasai. Sira ne'ebé mak idade ki'ik seidauk partisipa, mas inventa dadus sira partisipa hasai. I ne'e klaru hela hotu. Maibé, prontu, ema hakarak halo protestu tun sa'e, ne'e normál. Mas, em prinsípiu, buat ne'ebé maka hanesan ministru ko'alia ba ne'e, ne'e ko'alia buat ne'ebé maka iha lei hotu kedas. Exelénsia, iha preokupasaun iha sosiedade, liuliu iha sosiál média sira katak sira moris iha 90, 90 e tal, sira hanesan ne'e, sira-nia partisipasaun iha fundu ne'e hanesan saida mak sira bele hetan to'o grau ida 8, 14? Sin. Tanba razaun ne'e ministru labele justifika. Se ministru justifika, ministru mós defende buat ida matan taka de'it defende de'it. Ne'e labele. Tanba ne'e mós maka hanesan membru do governu, hanesan ministru, molok ekipa tun bá halo verifikasaun ne'e, ita hasai giaun ida, giaun ne'e pode ser husi númeru 1 to'o númeru 21 ka 22 ida karik, se la sala. Númeru 1 ko'alia ida-ne'e, númeru 2 ko'alia ida-ne'e. Agora, ne'ebé agora daudaun atu halo reklamasaun, maibé labele nega, labele nega, dehan labarik hotu-hotu la partisipa, ne'e sala. Ne'e sala. Ha'u foti ezemplu ki'ik ida. Iha abrigu ida saudozu Konis nian iha Gleno. Irmaun Somocho agora moris hela iha ne'ebé nia hatene. Tanba nia mós hela iha uma ne'e. Ferik ho katuas sira hanorin iha labarik ki'ik ida feto. Tanba postu militár, BTT ka Zipur ka ninian ne'e besik oan, sira mós mai hariis hotu iha uma ida-ne'e. No haree bapa sira mai no bolu hanesan ne'e para ami tama tiha kuartu. Labarik ki'ikoan. Ne'e ha'u la hatene se tempu ne'ebá ne'e, nia idade ne'e kala 5 anos ida karik. Ita labele ko'alia ninia, dehan nia ne'e partisipa. Maibé pelumenus ita tenke dehan nia kontribui. Ita labele hanoin dehan labarik hotu-hotu la partisipa hotu ne'e sala. Balu partisipa. Só ke atu ba dedikasaun eskluziva ida 8, 14, ne'e mak, ne'e mosu perguntas. Mas labele dehan, oh, labarik hanesan ne'e belum tentu nia partisipa, ne'e sala. Tanba se komandante boot ida, maun Xanana mós uluk mai bá subar ema nia uma. Subar populasaun nia uma. Não me digas populasaun kazál ida ne'e be, la iha oan. Ne'e ka lae? Iha oan, não me digas se tempu ne'ebá nia oan be 40, 50 anos, não, la fiar. Hirak ne'e hotu ita tenke haree ida por ida, labele boron. Mas iha nafatin dalan, loron 60 ne'e para ema atu kontesta, mas tenke kontesta ho ninia regra ne'ebé mak. I kontestasaun ne'e, ema ne'ebé halo protestu ka reklamasaun ne'e mai, tenke iha testemuña ne'e mós asina dehan sin, señór, ne'e loos. Labele mai, nia halo nia kontestasaun ne'e mai hodi nia hakarak de'it, depois mai la kondiz ho realidade ne'ebé mak iha, entaun mak ne'e. Ita halai fila fali ba artigu 12, ne'e lei. Ne'e lei lori ita ba lakon direitu ABC i ba kadeia, betul? Oke, señór Ministru, sé mak iha lejitimidade ou direitu atu halo reklamasaun? Ya, rekerente ne'e duni. Ha'u Gil da Costa Monteiro, la konkorda ho ha'u-nia dadus 4 a 7. Tanba ha'u partisipa baze de apoiu tinan 3. Ha'u mai ba prizaun tinan 5. Tanba ne'e ha'u-nia dedikasaun eskluziva tenke 8, 14. Maibé la'ós husu de'it. Tenke. Depois, aleinde ha'u ko'alia tiha ida-ne'e, ita-boot hanesan ha'u-nia testemuña, ita-boot tenke asina dehan sin, señór, ita-boot ha'u-nia testemuña tenke asina dehan sin, señór, loos. Entaun, durante fó prazu ba loron 60 ne'e, iha reklamante sira ne'ebé ke iha entuziazmu katak sira mai halo reklamasaun ka? Não, reklamasaun ne'e sira halo iha munisípiu ida-idak no dokumentu hotu-hotu entrega liuhusi CCLN munisípiu, depois sira lori mai tanba se ema, imajina took, 92 mil e tal ne'e, mak lori dokumentu mai hotu ne'e, sira mai Dili de'it mós Dili resin tiha ona. Tanba ne'e mak ita orienta kedas, uluk liu ne'e komisaun omenajen mesak, maibé agora iha Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional ne'e, ninia saida, estasionamentu iha, funsionamentu iha munisípiu hotu-hotu iha, ne'ebé dokumentu enkamina husi ne'ebá hotu, depois mak sira lori. Oke. Oinsá ho ministériu ninia desizaun kona-ba reklamasaun sira? Reklamasaun mai tenke tuir regra. Primeiru, bazeia ba rejistu, nia na'in mak mai fó ninia dadus sira hodi rejistu. Tau iha baze de dadus, depois ikus mai ba halo verifikasaun, nia na'in mak mai fó dehan lae, oh lae, ha'u-nia ne'e ida-ne'e sala, ida-ne'e sala ne'ebé. I agora daudaun nia kontesta mai nia sei hatete tan buat seluk ida. Ne'e konforme. Maibé, ami tuir nafatin lei. Entaun, ne'e atu dehan saida? Bom, ita tolera malu ne'e, hodi dehan lae, nia hatene tempu ne'e, nia hatete ida-ne'e, keta nia haluha buat ruma karik. Mas se dala tolu tutuir malu, ohin A, aban B, bainrua C. Ne'e, prontu, ita Atu dehan karik saida, mas ne'e sei hasoru lei. Lei mak sei hasoru ida-ne'e. Oke. Señór Ministru, ha'u hanoin interesante tebes tópiku ne'ebé ita ko'alia ohin kalan, maibé ha'u hanoin ita fó tempu ba pauza balu lai ba iha publisidade, hafoin ita kontinua fali ba iha segmentu tuirmai. Obrigadu. Maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak dada lia ba iha segmentu dahuluk nian, ita sei pauza lai ba iha minutu balu nia laran, i ami sei fila fali mai hamutuk ho ita-boot sira ho tópiku nafatin, no mós ho pergunta sira ne'ebé mak diferente. Avizu. Fó-hatene ba públiku tomak, liuliu kombatentes libertasaun nasionál sira katak, dadus editais kombatentes rejistadus no validadus segundu rejistu 2009 nian, ofisialmente Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional, MACLN, ho Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, CCLN, publika ona iha loron 15 fulan Janeiru tinan 2025. Nune'e husu ba interesadu sira hotu atu bele konfirma ita-boot sira-nia dadus iha kada postu administrativu, karik ita-boot sira sente katak iha informasaun ka dadus ruma seidauk loos. Husu atu aprezenta reklamasaun por escrita individualmente, hodi submete ba MACLN ho CCLN, konforme formuláriu disponivel tuir kada munisípiu, to'o iha loron 14 fulan Marsu tinan ne'e. Durante iha períodu publikasaun ida-ne'e, fó oportunidade ba ita-boot sira atu aprezenta reklamasaun tuir de'it prazu legál ne'ebé mak iha, MACLN mós enkoraja ka fó-hanoin ba públiku atu halo kontestasaun hasoru ema sira ne'ebé deskonfia uluk iha kolaborasaun voluntariamente ho inimigu, hodi kontra interese luta libertasaun nasionál, atu nune'e komisaun bele halo eliminasaun automátiku. Ba ita-boot sira-nia atensaun, ami hato'o saudasoens kombatentes. Obrigada wa'in telespetadores no ouvintes Nasionál FM. Ita-boot sira sei nafatin ho ami iha programa Talk Show, hamutuk ho Ministru ba Asuntu Kombatentes no Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Uansoro. Ita kontinua ba iha segmentu daruak nian, Señór Ministru. Ha'u sei iha pergunta ida ba ita. Saida mak partisipasaun no dedikasaun eskluziva? Bom, dedikasaun eskluziva ho partisipasaun ne'e mensiona iha artigu 11. Partisipasaun ne'e atu lori ita ba kondekorasaun no diploma de onra. Dedikasaun ne'e mak ba pensaun. Dedikasaun eskluziva ne'e, por ezemplu, se ita-nia partisipasaun totál ne'e tinan 20. Maibé ita-nia dedikasaun ne'e mosu, lei ne'e hatete dehan, se baze de apoiu tinan 3 ne'e eskluziva ne'e ida mak ida-ne'e. Se ne'e kastigu tinan 3, hamutuk tinan 6, ne'e dedikasaun eskluziva. Por ezemplu, tinan, husi partisipasaun totál tinan 20 ne'e, menus tiha ona 6 ne'e hela hira, hela 14, hela 14. Agora, se nia detensaun iha fatin ruma tinan 2 tan, hamutuk tinan 8. Entaun, nia partisipasaun totál ne'e sura hamutuk tinan 20, maibé nia dedikasaun eskluziva ne'e tinan 8. Agora, konta nia atu hetan kondekorasaun ka medalla ruma, ou diploma de onra ruma, ne'e tama iha ida 20 anos ne'e. Mas nia atu iha direitu ba pensaun, ne'e mak, konta de'it mak ida eskluzividade ne'e ba pensaun, ne'e hakarak ka lakohi tenke tama ida 8, 14, por ezemplu, baze de apoiu iha ai-laran tinan 3, nia kastigu tinan 3, nia detensaun iha fatin ruma tinan 2 tan, hamutuk tinan 8. Entaun, direitu ba kondekorasaun, direitu ba diploma sira ne'ebé mak Estadu atu atribui. Biar to'o agora diploma ida seidauk fó, maibé kondekorasaun halo beibeik ona. Ema balu ke durante ne'e simu kondekorasaun ho 20 anos, mas nia la tama ba 8, 14 labele simu pensaun. I dala ruma mós nia dedikasaun ne'e ba saida 4 a 7 ne'e, prontu, foti tiha prestasaun pekuniária únika, tuir artigu 28 haruka. Ne'e de'it. Ne'ebé dedikasaun ne'e mak ohin esplika, Kadeia ne'e dedikasaun eskluziva. Tanba ne'e permanente. Iha ai-laran ka baze de apoiu tinan 3 ne'e dedikasaun eskluziva. Atu ko'alia kasar karik, ne'e, ha'u la hatene, buat ne'e kasar be, mak ne'e ka la kasar karik la hatene. Ema dehan dedikasaun eskluziva ne'e, matabixu ai-farina, meiudia ai-farina, kalan mós ai-farina. Ne'e de'it, pelumenus ida-ne'e maka iha lei ne'e hatete. Ne'ebé ministériu durante ne'e implementa buat ne'ebé iha lei, la implementa buat ne'ebé tuir nia hakarak. Señór Ministru, oinsá atu sura ema ida nia tempu dedikasaun eskluziva? Sura ne'e mak ne'e. Buin ha'u temi tiha ona. Nia iha ai-laran tinan 3. Ne'e ita lalika diskute. Ne'e konta tiha. Ne'e tun mai iha klandestina, ne'e halo atividade klandestina ne'e durante tinan 14, por ezemplu, 14 anos, FCE. Maibé iha partisipasaun 14 anos iha FCE ne'e, ema kaer tan tiha nia ba kastigu nia tinan 3, lori nia ba detein tan iha SG, ka iha polísia ka ne'ebé tan tinan 2, hamutuk tinan 8. Ne'ebé ita separa ona. Nia bele tinan 20, maibé separa de'it mak ida ne'ebé detensaun, prizaun, desterra, baze de apoiu, ka OFA, faze de gerrilla, ida-ne'e mak ba ninia direitu ba pensaun, mas ninia partisipasaun em geral, hamutuk ho dedikasaun sira tinan 20 ne'e, ne'e apenas ba de'it kondekorasaun tuir lei, lei ida-ne'e ne'e aplika dezde iha governasaun dala hira liubá, hahú uluk komisaun omenajen sei iha, hahú husi 2006, não, 2007, mai to'o agora. Kondekorasaun la'o hela nafatin. Ne'ebé ema, prontu, ita lori medalla ba atribui, nia simu medalla ida ho durasaun 15, 19. Maibé se dedikasaun eskluziva ne'ebé ohin ha'u temi la iha, nia la iha direitu ba pensaun, ne'e lei mak haruka. Signifika hanesan sira iha ai-laran tinan 3 ba leten, por ezemplu, maibé partisipa de'it. Não, ai-laran ne'e dedikasaun ona, tanba ai-laran ne'e, ó la halo servisu seluk. Ne'e servisu seluk la halo, ninian mak ida be funu ne'e. Problema ne'e ida-ne'e. Ok. Di'ak, Exelénsia. Ita kontinua ba pergunta tuirmai. Oinsá Sua Exelénsia nia observasaun jerál kona-ba lista ne'ebé editál ona? Bom, observasaun jerál atu dehan de'it. Primeiru lista ne'e tun ba ne'e, ema hotu-hotu atake, i atake sira-ne'e to'o agora sei iha, mas komesa tun. Agora, la signifika tun ne'e, ne'ebé loos hotu ona, lae. Loron 60, imajina, horibainhira ita taka lista sai iha dia 15, ohin dia hira? Ohin dia 28. Ne'ebé, sei hela loron barak para sira atu halo reklamasaun, kontestasaun, mas observasaun em geral mak ne'e. Hotu-hotu ko'alia, ko'alia nafatin, ami akompaña hela. Maibé husu de'it hotu-hotu mós atu koopera ho lei. Tanba ministériu hala'o buat ne'ebé mak tuir lei. Sira mós tenke mai kontesta, reklama ne'e tuir lei. Tanba kuandu kontestasaun mai la tuir lei mak ne'e. Ami orsida mai iha ne'e, ami sei halo ajustamentu hodi haree. Iha tempu rejistu ne'e nia hatete saida, ami foti kestionáriu. Oh, kestionáriu natoon nia hatete. Iha tempu verifikasaun ne'e nia hatete saida, ami foti ninia fixa verifikasaun. Foti ninia fixa verifikasaun. Oh, natoon verifikasaun ne'e nia hatete hanesan ne'e, hanesan ne'e. Rezultadu ida-ne'e mak agora sai iha fixa ida-ne'e, oh, hatete hanesan ne'e, hanesan ne'e. Agora, ha'u atu foti ezemplu ki'ik balu tan. Hodi, por ezemplu, iha ne'e señora ida. Señora ne'e ko'alia iha média, nia na'in rasik ko'alia, ema balu mós ko'alia, parlamentu mós ko'alia. Tinan 3, iha ne'e ko'alia kona-ba tinan 3. Maibé kuandu haree iha ne'e, tinan 17 fulan 5. Ema kestiona ne'e, kestiona mak ida eskluzividade apensaun. La ko'alia ba ninia partisipasaun em geral hamutuk para atu hetan kondekorasaun. Ema sempre ko'alia hanesan ne'e. Ami ne'e atu hetan de'it diploma ida mós di'ak ona. Basta mak Estadu rekoñese. Mas ninia intensaun ne'e osan. Tanba osan ne'e mak kestiona ne'e se ema hotu-hotu haree ba diploma ho kondekorasaun be rekoñesimentu ne'e. Ema la kestiona ida. Tanba iha ne'e eskluziva ne'e tinan 5 fulan 8. Mas partisipasaun em geral ne'e hamutuk tinan 17 fulan 5. Maibé iha balu mós ko'alia. Matenek sira balu dehan hanesan ne'e, oh, povu maubere nia luta ne'e 24 anos, ne'ebé di'ak liu tau 24 anos. Entaun ne'e konforme lei kan uluk sira mós dala ruma partisipa hotu halo. Ne'e ministru ida ohin ne'e apenas kumpre lei de'it, i lei em vigor, nia mós la'o tuir lei de'it. Pelumenus ida-ne'e maka agora daudaun ami la'o. Oke, señór ministru. Oinsá ema ida bele lakon kualidade nu'udar kombatente? Lakon kualidade nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál ne'e iha artigu 12 Estatutu Kombatente. Nia lakon ninia kualidade nu'udar kombatente, por ezemplu, uluk 75 invazaun tama, nia hasoru tanke de guerra. Depois ba tiha ai-laran ne'e tun mai, nia sai tiha fali tentara ida mais asuwa'in di'ak. Oho tiha fali ema barbarak, ne'e nia direitu lakon ona. Ne'e lei. Tanba ne'e mak lei ne'e dehan, kontribui voluntáriu, falsifika dokumentus, kontribui voluntáriu kontra ukun rasik an ne'e, momentu ida-ne'e sei iha hela luta nia laran, ou depois de nia husik tiha luta ida-ne'e nia kontribui ba objetivu ukun rasik an ne'e, nia direitu lakon. Ne'e lei klaru hela. Por ezemplu, mezmu ida be iha hela ai-laran. Mas se iha 92, 93, nia tun mai vila, nia sai fali besi-mera di'ak ida mak hurlele ema tesi kene mohu hotu. Ne'e lei klaru hela ko'alia kona-ba krime kontra seguransa do Estado i krime kontra umanidade. Perde o direitu, ne'e lei klaru hela. Agora kestaun mak ne'e, ema hotu-hotu ne'ebé mak hatene ne'e tenke reklama. Labele ko'alia maka ha'u-nian de'it, oh, ha'u la to'o, tanba saida mak nia to'o, lae. Se nia, oh, tanba saida mak nia uluk lakohi ukun an tama. Balu ko'alia parlamentu dehan polísia ida uluk kepala desa hela, tanba saida, nia sira mós direitu halo reklamasaun para hasai tiha nia agora. Sira halo reklamasaun mai agora, nia ha'u mak mai, ha'u mak fó despaxu, hasai, ha'u sei lee fali despaxu ba públiku, mak ne'e, hasai tiha. Ne'ebé lei fó dalan para sira atu halo reklamasaun. Ne'ebé ha'u espera katak sira, em vez de ko'alia de'it iha parlamentu, maibé sira mós ajuda halo kontestasaun ka reklamasaun por escrita. Reklamasaun por escrita, la'ós ko'alia de'it iha palku. Ne'e lei. Lei dehan reklamasaun por escrita ho evidénsia hotu-hotu para ita bele hasai ema, esklui ema ida-ne'e hosi fileira kombatente da libertasaun nasionál. Ne'e klaru. Señór Ministru, por ezemplu, kombatente sira wainhira ho nia dedikasaun, maibé nia tun mai iha vila, sai fali Forsa Militár Indonézia, por ezemplu, altura. Maibé nia halo kooperasaun ho ai-laran. Iha direitu ka lae? Tanba ne'e mak presiza rejistu ne'ebé dadus ne'e hodi determina. Tanba ne'e mak lei ne'e mós iha ne'ebá klaru hela hodi dehan, kontribui voluntariamente com o inimigo contra interesse da libertação nacional ou não. Ne'ebé lei klaru hela. La signifika nia sai ona tentara direitu lakon. La signifika nia sai hansip direitu lakon. Mas nia sai tiha tentara, mas nia na'ok tiha fali kartús bapa nian fó tiha ba ai-laran. Nia la servisu. Nia ai-laran ne'e amtuku kartús ka? La iha. Ne'ebé hirak hanesan ne'e mak dehan kontribui ba luta ba ukun rasik an. Mas se nia ne'e mak sai fali manu-talin ka, manu-ain ka, inimigu dehan hodi hatudu populasaun ida-ne'e ema, oh, hatudu patriota ida-ne'e ema, oh, nia halo reklamasaun hasai. Maibé hirak ne'ebé kontribui di'ak ne'e, ita kategoria sira ba ida-ne'ebé? Não, depende ba rejistu, la'ós kategoria de'it lae, depende rejistu. Rejistu mak determina nia ne'e sai kombatente ka lae. Ne'e artigu 13 ko'alia klaru hela. Oke. Señór Ministru, oinsá Exelénsia nia komentáriu kona-ba informasaun públiku ne'ebé hatete katak deskonfia dadus ne'e familiarizmu no politizasaun? Sin. Dadus sé de'it, bom, em princípio atu dehan lai buat ida, depois molok to'o ida-ne'ebá. Familiarizmu. Família ida kuandu nia liga ona ba atividade polítika ba ukun an nian, ha'u hanoin ita keta haluha, maibé nia primeiru buat ida mak nia tenke hametin ninia família. Tanba ninia família ne'e mak nia la hametin primeiru, família mak oho nia primeiru. Ne'e ita tenke atensaun. Molok nia sai ba ema ida, ema rua, ema tolu, ema haat. Ne'e kuidadu. Ha'u foti ezemplu ki'ikoan ida, katuas ida iha Same. Iha tinan 90 ami kuandu liga nia, ami kaer nia ba Soroasu, ami kaer, depois ami halo ligasaun ho nia. Kafé uut iha dapur de'it nia atu lori ba fó ami, tenke na'ok fali iha dapur ida ba nia feen loroloron hein. Ne'e problema ida. Entaun, ikus mai ne'e ami dehan lae, tenke halo oinsá para konvense. I nia ba organiza, nia tenke dehan. Ikus mai kuandu hasoru tiha ami, feen la'en hotu-hotu ne'e. Ne'ebé, será que ita atu koloka ida-ne'e familiarizmu? Maibé, labele hanoin dehan tanba ha'u iha ne'e ona, ne'ebé ha'u-nia feen, ha'u-nia oan, ha'u-nia maun-alin, hotu-hotu 8-14, ne'e mós sala. Mas agora atu husu de'it ba públiku, se kazu sira hanesan ne'e iha, husu atu halo reklamasaun, sira labele ko'alia de'it. Halo reklamasaun por escrita. Sekretáriu zona ida-ne'e, ou sekretáriu subrejiaun ka vise-sekretáriu subrejiaun ida-ne'ebá ne'e, familiarizmu tanba nia tau iha ne'ebá ne'e, nia be 8-14, nia feen 8-14, nia oan 8-14, balu 15-19. Halo reklamasaun ho evidénsia. Tanba tempu ne'ebá ne'e nia responsavel ne'e sin, nia partisipa, mas nia feen la partisipa, nia oan la partisipa, no nia oan foin moris horisehik, horibainrua, idade ki'ik sira la partisipa. Halo reklamasaun. Hanesan ne'e. Presiza la halo hanesan de'it to. Ne'e. Tenke por escrito, eh? Ah, lae, reklamasaun por escrita, labele liu, labele ida telefone mai señór ministru, ami husu atu ko'a tiha ema ida, ministru mak bá fali kadeia. Tanba ko'a de'it la iha justifikasaun. Tenke iha justifikasaun. Oke, ema na'in 10 halo reklamasaun hasoru saida, rekerente ida naran hanesan ne'e, hanesan ne'e, katak nia ne'e ida, nia uluk kolabora hanesan ne'e, rua, nia uluk hanesan ne'e, tolu, nia, ne'e, despaxu, hapara nia husi ida. Sin. Entaun, Exelénsia, antes ita bá pergunta ikus, ha'u hakarak atu husu lai, prazu ba loron 60 ne'e sei vale nafatin ba ida agora ne'e ka oinsá? Sin, dadus ne'e agora taka hela fatin hotu-hotu. Dadus ami seidauk rekolla mai, nia válidu. Válidu para ema haree beibeik, bá haree, oh, ida-ne'e la loos, reklama, oh, ida-ne'e uluk hamutuk ho inimigu, reklama, oh, ida-ne'e labarik horibainrua mak foin moris, labele, bá, tenke be ko'alia hamutuk, halo reklamasaun para hasai. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak hotu-hotu tenke kontribui. Maibé ha'u mós hakarak be aproveita hela ho momentu ida-ne'e. Agora daudaun ema balu, manu-talin, manu-ain, lori formuláriu kontestasaun ho reklamasaun, la'o bá tama sai uma. La'o bá iha uma ida dehan, ó-nia dadus ne'e ó husik ha'u mak halo de'it, basta ne'e de'it. Husu osan, kobra tun sa'e. Ne'ebé atu alerta ba kombatente sira hotu, balu hanesan ne'e mak bá karik. Atensaun, labele fó imi-nia osan, tanba imi fó ne'e imi-nia osan sei sai saugati hotu. Kiak hela, mukit hela atu hola de'it ayam potong be, ida de'it mai be halo modo kalan mós araska hela, diabu lori suru tahan mamuk ne'ebá kasian, imi bá fó tiha fali be, 20 dólar ida, 30 dólar ida bá. Nusá la sosa buat di'ak ruma fó ó-nia oan sira. Ó katuas atu mate daudaun han netik ida, bá fó lerek fali buat amak ida. Sira-ne'e uluk kedas ami sarani naran pasta boot, maibé hanesan ministru hakarak apela ba hotu-hotu, karik ida-ne'e mak akontese iha fatin-fatin, husu hotu-hotu labele kontribui, tanba imi kontribui karik, aban-bainrua imi mai reklama, imi na'in-rua ida fó ba malu ne'e bá hasoru malu, mas ministériu la responsabiliza. Oh, ha'u natoon ne'e molok rejistu sai veteranus, ha'u fó ha'u-nia fahi ida, ha'u fó ha'u-nia tais ida, ha'u fó ha'u-nia karau ida. Ne'e urusan imi rua nian. Tanba lei la hatete dehan ba rejistu karik, verifikasaun karik, tenke fó karau ida, kuda ida, osan 200, 300, la iha. Exelénsia, se karik mak iha identifikasaun katak iha politizasaun husi baze, saida mak ministériu ne'e sei halo? Bom, em princípio, sé mak hakarak politiza bele. Ne'ebé ha'u hakarak fó hela informasaun ida kona-ba politizasaun. Informasaun ida kona-ba politizasaun, dadus ne'e ha'u lee hela, ohin ha'u lee, lee to'o ha'u-nia kakorok, mas saida matan mós sai be atan tiha. Mas ha'u aproveita husik hela ba GMN, para bele halo transmisaun ba públiku. Ida politiza ne'e, ida mak ne'e. Hosi deputadu ida hosi PLP iha Parlamentu Nasionál. Nia tau iha ne'e dehan: alterasaun ba Estatutu Kombatente foin daudauk 2024 liubá, hamenus tiha pensaun sira ne'ebé durante ne'e veteranu sira simu hela, no aban-bainrua karik pensaun sei mai. Hamenus tiha hosi grau 1 sei hetan 120, grau 2 sei hetan 100 dólar, ne'e 8-14 nian, grau 3 sei hetan 85 dólar. Nia kompara fali ho ida ne'ebé mak agora eziste no simu hela pensaun agora daudaun. Nia tau hotu iha ne'e. Ne'ebé ha'u la hatene, señór deputadu ne'e buka la kampu polítika karik, ko'alia loloos de'it. Tanba ne'e dokumentu sira asina, asina mak fó mai ka lae? Haruka mai. Pedidu ka ou? Não, ne'e pedidu ne'e husu ba vise-ministru asuntu parlamentár para atu enkamiña mai ha'u hodi fó resposta. Ne'ebé agora daudaun ha'u fó resposta. Komu eskrita dala ruma ba sira la lee ida, di'ak liu fó de'it husi televizaun mós di'ak ona. Kompara ho uluk. Ha'u la hatene señór ne'e foti Ne'e lei, iha lei ida ne'ebé, artigu hira, nia iha ne'e la mensiona artigu ida, temi de'it lei alterasaun de 2024 ne'e. Nia la mensiona artigu ida, se dekretu-lei karik mós dekretu-lei númeru hira, nia la hatete ida. Ne'ebé ha'u la hatene se deputadu ne'e lee lei ka la lee lei, mak dun komentáriu ida ha'u la hatene. Dala ruma ema aproveita dehan ida-ne'e polítika, ne'ebé ohin komu perguntas ne'e kona-ba karik politiza, sin, ida-ne'e politiza daudauk tiha ona. Iha ne'e atu fó hatene ba públiku. Maka ne'e. Despaxu númeru 11, Gabinete Ministériu Solidariedade Sosiál, 2009, ne'e sei em vigor hela. Despaxu ida-ne'e hasai bazeia ba Estatutu Kombatente da Libertasaun Nasionál, artigu 6º, ou artigu 16 no artigu 40. Ne'ebé, despaxu ne'e sai, ninia tabela ba orsamentu ne'ebé paga fulan-fulan ne'e mak ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin señór ne'e dala ruma hakarak halo politiza, maibé nia iha parlamentu loroloron dala ruma la lee lei ida-ne'e mak hanesan ne'e. Se ida-ne'e mak reprezenta bankada mós, bankada ne'e hotu-hotu la lee lei. Ne'ebé ha'u hanoin, ohin ita-boot husu kona-ba politiza ne'e, ida-ne'e politiza duni. Politiza duni. Tanba hakerek liafuan barbarak, mas la presiza lee, ha'u foti de'it ida inti ne'e, osan ne'e. Tau iha ne'e dehan montante ne'e mak ida-ne'e. Mas buat ne'ebé mak ami uza to'o agora, sei em vigor hela ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin la iha razaun, ne'ebé sé-sé mak atu politiza nia iha kampu polítiku karik di'ak liu, toba deskansa tiha. Haree dekór tiha lei sira-ne'e hotu, depois ko'alia. Ida-ne'e politiza. Tanba ne'e dokumentu mai hosi ne'ebá, maka ha'u simu ne'ebé ha'u tenke fó sai. Husu ba hotu-hotu atu halo reklamasaun de'it, tuir regra ne'ebé mak iha, mas lalika politiza. Dala ruma tau buat balu iha ne'e, dehan tristeza boot, iha mós liafuan balu dehan Primeiru-Ministru, kuandu jornalista halo perguntas, Primeiru-Ministru dehan nia la'ós veteranus tanba ne'e. Ha'u hanoin, ne'e apenas Primeiru-Ministru ninia liafuan balu ne'ebé nia hasai. Ita atu ko'alia la ko'alia, nia Primeiru-Ministru iha responsabilidade másimu. Tanba ne'e mak ministru ida veteranus mós iha. La iha Primeiru-Ministru, ministru veteranus, semo de'it husi ne'ebé mai sai tiha ministru. Ne'e dalan la iha. Ne'ebé ha'u hanoin liafuan sira-ne'e di'ak liu la serve atu ko'alia lalika. Primeiru-Ministru iha perguntas ne'ebé halo iha loron 16 fulan Janeiru, nia hatán dehan nia la'ós veteranus, i nia la hatene buat ida naran editál, buat sira-ne'e hotu. Maibé atu hatete de'it. Orsamentu 96 milhões ne'ebé mak tau para hodi prepara daudaun, taka daudaun lista sai be ema, agora daudaun hakilar tun sa'e ne'e. Orsamentu be 96 milhões ne'e Primeiru-Ministru mak deside aprova. Ne'ebé ha'u hanoin ita ko'alia sira-ne'e hanesan politiza de'it, mas ne'e mamuk hotu. Ita tiru tenke kartús isin sai para kona, labele tiru molku mamuk tarutu ema hakfodak de'it. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e mak ha'u bele fó informasaun, no tabela ne'ebé pagamentu ba kombatente sira hahú hosi 2008, 2008 hahú, ema ne'ebé atu simu pensaun subsisténsia, nia tenke ho idade tinan 55. Ne'e ha'u hakarak fila fali de'it ba kotuk, maibé lei ne'e la iha tiha ona. Artigu ida-ne'e la iha tiha ona, lakon tiha ona. Se fosse ida-ne'e sei iha, agora daudaun atu aplika. Atu aplika. Se nia idade mak seidauk to'o 55 anos, nia la iha direitu atu bá. I iha tempu ne'ebá, pensaun ida ne'ebé sai primeiru iha 2008, fulan Janeiru, ne'e 85 dólar. 8-14, ne'e simu 85 dólar. Agora, ida be, tabela ida agora ha'u ko'alia ne'e, despaxu ida-ne'e, ne'e 2009. Despaxu númeru 11, 2009. Ne'ebé, ha'u la hatene keta sira bá hetan hela buat ne'e, ne'e kópia rohan ne'e mak sira halo iha ne'e karik, ha'u la hatene. Ha'u la hatene. Mas em princípio, ha'u haree ne'e hanesan politiza, tanba sukat fali ida-ne'e, ho ida be agora daudaun iha, no, agora daudaun alterasaun lei iha 2024 ne'e hatún tiha montante pensaun. Hatún iha ne'ebé, artigu ida ne'ebé, dekretu-lei ida ne'ebé, lei ida ne'ebé, ha'u la hatene. To'o agora, hanesan ministru ha'u buka lei ida ohin, kuandu ha'u simu dokumentu ne'e, ha'u haruka asesór sira buka ke'e lei hotu-hotu la hetan ida. Ne'ebé ha'u hasai ida be em vigor hela ne'e mak ne'e. Ne'ebé atu fó ida, ida-ne'e politiza, ne'e mak ida-ne'e, mas prontu. Oke, señór ministru. Ha'u hanoin interesante tebes ita-nia dada lia ba ohin kalan, maibé tanba tempu, nune'e ita tenke termina ita-nia talk show ba ohin kalan, maibé ikus liu, ha'u hakarak husu ita atu husik hela mensajen furak ida ba kombatentes no mártires sira. Obrigadu barak. Atu apela ba kombatentes hotu-hotu, liuliu ba sira ne'ebé mak naran foin taka sai. Husu sira hotu-hotu atu hakmatek, halo protestu tuir lei. Tanba se uluk de'it ita ko'alia kona-ba mate ita bele, agora daudaun ita foin haree de'it lista ne'ebá, sei fó hela dalan atu reklama, maibé ita emosaun daudaun. Tanba ne'e, husu ba sira hotu-hotu atu hakmatek, halo kontestasaun, reklamasaun tuir lei. Maibé, atu reklama mós ema ne'ebé uluk baku ka tuku tebe hela sira, ohin sai tiha fali veteranus, husu sira atu reklama. Labele sira tuur nonook hela, ko'alia mak sira-nian de'it, mas sira-nia isin-funu maluk ne'ebé simu agora daudaun atu ba veteranus, sira nonook ne'e labele. Tanba ne'e husu ba hotu-hotu atu halo reklamasaun tuir lei, loron 60 ne'e, sei falta loron 40 resin, ba hela ita-boot sira para atu halo reklamasaun. I reklamasaun ne'e mai ema la'ós ba halo fali grupu mak halo konferénsia de imprensa, ne'e mamuk hotu. Konferénsia de imprensa imi halo, ne'e sees hotu. Ba aprezenta, ba foti formuláriu, preenxe ne'ebá katak lae. Ha'u, mas, atensaun. Labele tuur-tuur dehan lae ha'u 4 a 7 ha'u la simu, ha'u hakarak 8-14. Tanba lei la hatete dehan lae. Nia husu 8-14 ó foti ba. Lei la hatete ida-ne'e. Lei dehan, ó-nia dedikasaun eskluziva ne'e to'o duni ka lae 8 a 14 ne'e. Se ó-nia partisipasaun mak to'o, mas dedikasaun la to'o, ne'e labele. Ne'ebé ida-ne'e lei mak hatete. Agora, atu fó hanoin mós ba públiku, liuliu responsavel sira. Ita-boot sira atu ajuda kombatente sira hodi preenxe sira-nia kontestasaun ka reklamasaun. Favór ida, favór ida, fó testemuña tuir lei. Tanba ami iha ne'e, ami iha ona dadus balu dehan. Ami husu señór ka señora ne'e atu konsidera ba 24 anos. Ami husu ka señora ka señór ida-ne'e atu konsidera ba 15 a 19. Ne'e husu de'it. La mai hosi esplikasaun ruma, se ita husu malu de'it, husu atu fó ba malu de'it, signifika númeru ne'ebé mak ne'e ne'e ita la iha. I lori mai obriga baze de dadus atu tau ida-ne'e, lae, baze de dadus la tau ida-ne'e. Tanba ne'e husu ba hotu-hotu atu la'o tuir regra, la'o tuir lei. Só la'o tuir regra no lei de'it mak bele fó solusaun ba problema saida de'it. Nia todan oinsá de'it, mas ninia solusaun pasti. Mas ita ho emosaun hela de'it, problema bele ki'ik dala 10, problema bele fasil dala 10, ninia solusaun la iha. Obrigada wa'in ba Exelénsia nia disponibilidade ba iha ita-nia programa talk show ohin kalan. I hein katak husi ita-nia partilla informasaun ida-ne'e bele, mensajen bele to'o iha kombatente sira, bele to'o mós iha sosiedade sira, hodi nune'e bele responde sira-nia preokupasaun durante ne'e. Obrigadu. Telespetadores no mós ouvintes Nacional FM, to'o ona ba rohan ita-nia programa talk show ba ohin kalan, i fiar katak ita-boot sira bele entende informasaun ne'ebé mak ohin Señór Ministru fahe ona ba ita, ba iha ohin kalan ida-ne'e, i ita sei hasoru malu fali iha biban seluk tuirmai. Adeus.